Abashubuzi b'ebyokunywa nibagirangwa eky'okwigura shaha mwenda kibateganise munonga ahabw'okuba tibarikubasa kwihamu sente z'okushashura renti n'emishoro ya kanso eri ahaiguru munonga. Nja kutabanizamu ebyentasya ebihanga lino atali ruga rwaffe Poto rwonka habw'okuba ab'amabaara they have a chain bena abantu abakora nabo tanka n'ab'ebyokulya omuntu takunywa marwa ataliire. That is going to affect the business people. That one is one. Abantu abakusanga bena amabaara gabo bena n'amaduuka. Where are you putting that class? Nachone kuba no kyensura muno woli no za implementing this order. Haro abantu aborukusanga nti nyo ntateire mu akadopyo. Nyo ntateire mu akantu kona kisobola kukola omulimo gwanyu. Tulirekere kurora emirimo yerukusinga obwingi negaruka hansi habw'ensonga eyo. Obwahati amabaara nigasiiba gakingire kandi ahitukire hoona tushangire hatarimu n'abantu abarikukora omu mabaara nibagirangwa habw'ekiragiro eki emishahara yaabo eshazirwe. Jjukira ne boosi waffe ekiba tekimukolera olw'ensonga abatagenda funa sente zagenda otusasula. Emabegako tubadde tugulawo nga ssaawa emu ssaawa bbiri bakasitoma nga bajja ne tukola ki ne tukolayoko naye ate bwe bagamba tugulewo ssaawa mwenda kiba tekigenda kutukolera. Kino kyokugamba abantu kukeera kunywa batakabanize kukora kintu kibimu. Omuntu abanza kukora nikwakora saa mwenda kandi minisita ekiragiro kino mu parliament ko kitarabireyo ayine ekiragiro kikwikiriza kuteeka ekiragiro kikamwikiriza kikaimplementingwa mu bantu kikabikiriza. Abebembezi batari bamwe na bamwe batangirire ekiragiro eki kandi biine amasiko ngu nikija kureetaho empinduka omu miturire y'abantu. Nti obwomezi bw'abantu bakuzindukira mu marwa kuruganya enkyakara mpaka rwebagyo tufunire issues. Abantu barwaire ensigo barwaire obune amarwa gabokeze habwokuba iziro bwaragyo bwembaganiza hakwanka tundibwa singi 5 or 10 abana baitu baliyo mbafa mbahwerekera nyonko mwebebesi tukwangirira amabara kukora baitu ekintu batireho kirungi. Directive ni ikigenderero ky'amaani tukurora ngo abantu tibasisabwire mu kunywa amarwa kandi kuno bayine basemere kubamba kora. That is productivity. Because government in a program nyingi mbatu kandi abantu bano tubanihira kuba baine ikintu ekirokukora tuine emyoga tuine PDM tuine youth livelihood. Bakuru b'ebyaro hati nibashaba okukora obucweka ihembe okureeba ngu ekiragiro ekikyakorwa omu byaro ebi barikwebembera. Harimu element ya criminality. Omuntu bakusiba mu baara akarara mu baara nkimanyisa ngu naaba ataine kyakukora kandi naaba aine obwetaavu. Obwetaavu nibugamba na nyingi anajakuba naenda kunywa ate omuntu okwekaguza sente naziha. So eki kibahambiriza kwetaba mu bintu ebya criminality. Gasha kwa Doreen Nasima.